Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for southern Ontario at 12:10 p.m. Eastern Daylight Time, Saturday, May 30th, 2015. A severe thunderstorm watch is issued for city of Burlington, Oakville, and thunderstorm watch is continued for Vaughan, Richmond Hill, Markham, Mississauga, Brampton, Halton Hills, Milton, and City of Toronto. Environment Canada has issued squall watch for Lake Simcoe at 11:23 a.m. Eastern Daylight Time, Saturday, May 30th, 2015. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçant pour sud de l'Ontario à 12h10, heure avancée de l'Est, le samedi 30 mai 2015. Une veille d'orage violent est émise pour la ville de Hamilton, Burlington, Oakville et Caledon. Une veille d'orage violent est maintenue pour Vaughan, Richmond Hill, Markham, Mississauga, Brampton, Halton Hills, Milton et la ville de Toronto. Environnement Canada a émis veille de grain pour Lac Simcoe à 11h23, heure avancée de l'Est, le samedi 30 mai 2015. The Environment Canada forecast